Bagaimana cara mengatasi batuk dan sesak nafas di malam hari? Mandi atau berendam air hangat. Mandi atau berendam air hangat dipercaya sebagai cara mengatasi batuk dan sesak nafas di malam hari yang membantu meningkatkan kelembaban. Batuk yang dialami juga tak akan melelahkan. Namun, metode ini tak disarankan untuk Anda yang punya asma. Penyebabnya adalah uap yang terhirup dikhawatirkan akan memicu dan memperburuk gejala asma. Siapkan minuman hangat sebelum tidur. Selain air putih, minuman yang direkomendasikan adalah teh kamomil yang membantu Anda tidur lelap. Air lemon campur madu pun dapat dijadikan pilihan untuk redakan batuk. Perlu diperhatikan penggunaan madu hanya diperbolehkan untuk anak di atas usia 1 tahun hingga orang dewasa. Pastikan posisi kepala lebih tinggi. Posisi ini memperlancar lendir mengalir dari hidung dan tenggorokan. Dengan begitu, Anda akan lebih lancar bernafas. Posisi ini juga bukan hanya efektif untuk meredakan batuk dan melancarkan napas. Pasien GERD juga dapat mempraktekkannya untuk mencegah asam lambung naik ke tenggorokan. Memasang humidifier di ruangan. Kamu bisa memasangnya di ruang tamu, ruang keluarga, maupun kamar tidur. Pastikan kelembaban dalam ruangan berada di kisaran 40% sampai 50%. Selalu jaga kebersihan tempat tidur. Ganti spray, sarung guling dan bantal, serta selimut sebulan sekali. Cuci perlengkapan yang kotor dengan merendamnya di dalam air panas. Jemur di bawah sinar matahari sampai kering sambil sesekali ditepuk.